3, 2, 1, noid, bew. Diolch, sio brian yr is, gleif na nóiachta as America di lwyn an carwla ffychyd mi lwnus y rhafil ys y chwyg diog. Tá an fór le bra sílim san éir faoi gheire ach mátá tá sé fúlsáchte héineh tá sé lárna hochtúid ar a leid agus é táis agus sin an fág ar féidir leat an sais gliscnach seo eáil ar mo chraicin am chorális. Déad na dar se rúna gan indát agus na fuineo go rúna agus an téir I rúnú ar siúl ach ní dóil am gur fiú é. Ach, bhfuil mé an seach an staid na Hampshire bhfuil Steve? Níl. Ach bháin. Nuíocht nach mana na tad as America bhí an bhuaig círaí sa caid iné chomháid is círaí agus fágann sin go mai cliffi ceannis simúlachans nómánaíocht a caiamh gimartinaí cil chaine agus tá círaí gimartinaí cían duine ní chuimhine ach cliffa má bheith san gan dát an nóíocht as America. Pasó me hús ar chlé mar is an dúil agus bhain an ceann seo leis an Iran agus go cháidithe leis na contúirtí a bhaineann le sean marga seo atá á phlé idir na stáitianta well na tíre iartharacha agus an Iráin. Séird atá idir lámh acu faoi láthair ná marga in nár dófaí na smachtbhannaí in naí na Híráine mar bhallairt barantas ón Iráin nach níanadh siad iirecht uránium a heimhrú go ceann 5 bliana déag eile nuair a laghad go gur fí sríanta díana ar an seimhrú seo. Ach séir atá sa scéal seo ná ríre ná an níonú chunas mar atá an chinneal seo ina ráthíomh an chlaimh don Uachtar an Obama agus ag dul chun na cógála lena phlean agus lena mhargadh. In áiríre tá ag tuairt le fios gur bé an láidireachtas mó atá ag ach an éislinn is mó atá ag an cinnam. Sin. Tá riant politeoirí mar shampla Adam Schiff déanlachach as California ag rá go bhfuil focail fiacha mar sin agus sinné tá agusnaí ceachta mé sin iscríomh cé go bhfuil an focail leis sin agus is mó atá ag an úsar Schiff ná go ligfar a rá leis an Iráin seimhrú éigeanna dhéanana idir seo
agus dearan na goig bliana déag agus faoi sin le díomhrí an mhargacha idir America agus an Iarán go mbeidh córas saibhrithe ag an Iarán tá iomlán suas chun dáta, iomlán nua aimsithe agus iomlán híl mé go an focail seo go hena féach níl dlisteanach. sé go thomlán dlisteanach ó híomh an domhan idirnáisiúnta de. Bíte go mbeidh. So cathe an tugtar an Obama dul go dtí an chógáil leis an mhargacha seo. Mar I deireadh chuir an srianta ar an Iarán a díobh technoliacht agus saibhreú agus centrifuges agus le héad go an cúig bliana déag ach nach gur hí stop leo ar fad agus mar sin cábhas ceidir agus as go an cúig bliana déag feici méid níos an méid a hála leis an margú a rinneú leis a go ré thuaidh fir bheag an na tháinig as ach go bhfuil arm núcleach na seacail. Cibé, scéad bhar dó san mar atá an New York Times ag leannacht rá lena chuid scéalta faoi iarthóirí uachtaránachta bhaineann an ceann seo le Hillary Clinton inniuh ach ní le Hillary go baileach ach le na dlíodóir David Kendall agus an chuí in ar heas sesin an fód thar ceann na Clintons le beag nach fiche bliana. Thosa sé seo amach leis an scandal seo I dtaobh talamh in Arkansas an sin bhí taifid Billy a chua a riamh agus a tháinig chun solas rís teachbán an gún na gurm cá leúil bhí á chatha bheith go man sin agus sé phríomhscéal an léinneamh ná cifín cuimhnim a bhfuil riomhphoist Benny Clinton agus atá na hí in Hashkadam fi láthir ag fanacht le garam ó rialtas. Sagam bhfuil gail gur subpoena. Subordinate subpoena. Subpoena. So, well, ní béarla subpoena cibé is leidine. Seo focail nuad am anois ar cheart a bheith hagam an focail stádar. Sé a dhéanann pólín agus é ar a hiúil timpeall a cheantar. Bhí a tuairt le fios nach rá pólíní ag déanamh stádar go leor níos mó agus dá réir sin go rá siad scoite roiád amach ón phobal agus gach seans go bhfuil an ceart ag an téadúirte sin. Idir dálín in Far Rockaway, seo an scéal áid túil dá an scéal tá na pólíní ag bans trílas tionscadal nua in na bhfuil na pólíní ar stádar amach ar na sráidsa léanis in iireacht cáirdeas nó achcháirdeas chothú idir riad agus an pobal. Bailú íortha má éiríonn leis is samhlaí is fearr den pobal agus don na pólíní. Ach idir dálín deirtear nach bhfuil siad a fáil ach gunk ón pobal.
rud atá a tuiscint Peter éis méid tátálathe idir prólíní agus pobl le méanús. An scéal idirnáisiúnta, an scéal políochta idirnáisiúnta, bhaininn sé leis an Eorp agus an scéal dochreidte seo a tháinig an rank. Faoin scéimh le thuair nó ábhar achfuin líonach. Tá an focail seo éis faoin ábhar scéimh le thuair seo. Ní maiile an focail ábhar. Tugann sé sagart nó dochtúir le fis ach cibé ógánacha bheith ón Marocco. Bhí géirí airleach immert náiticíns in Eorp agus dá réir sin fioc an tréin ardlúis ó Amsterdam go Paris chun chuid roch gníomh chur I gníomh ach agus é géirí rifle a chur le chéile sa leises tháinig Francach is cosúil agus thug faoi agus nuair a chonig trúr sílim trúr Versailles as America agus Sassenach a méidir tarlú thugadorna faoin scéimh le freisin bhain siad an arm de agus deireadh leo an téirlach seo chur faoi chos solar airlach é. Moghráiniad rud an mé smuoin as béirlan ó Gaeilge nó in éon teanga eile na léiontí seo. Gan é meile sin bhachtail sin. Bhí gníomh an chróga é. Eisteach nach nuair tháinig an focail chróga. Sin iad na ceithre scéalta móra. Scéal áitiúla bháin ó Guinea Altas dócha a bhaineann beagán ile nó bhabhraach ná chuí ina bhfuil béalanna ag éirí as an gcóras séisíní agus ag chur seirbhís san áirithe san áirimh go leisce chur séisíní san áirimh sna billí chun nach mé ar na customary anders nach mé ar na customary na séisíní a thuirt. Bhéidir gur chóra é seo go bhfuil deire ag teacht le séisíní. Bhailm sa sin écail. Nuair a tháinig Miseach America ar dús, bhí an gnáthhéisín idir 10 agus 15 sa lá an Japan ba sé ar a leid 15 agus bítear ag súile fiche 15 go minic. Mar sin tá na séisíní ag éirí agus tá túrastal ísliú. Tá súla agam go bheice muid an chóras sin ar bhallart tróas seamach. Agus scéal mór scéal déarnach a nuachtáin nó Guinea Alta eile as tapáin ag meabhrú doin chomh tapaí agus atá déanra na seapáine ag titim agus tá réir sin mar atá na fóbhailte ag folamhú. Agus tugann an talt seo bhaile dar bennum Yokosuka mar hampla
agus an chuí ina bhfuil rint ceantrachaim seo nach bhfuil áitrathirí antu inéachar níos mó. Agus chun Nis techt chun cuma ní slachtú a chur na tithe tá rins na cósan ag dal timppel go dtí na tithe eile mór himpelarb agus ag digáil na tomnaí agus na blandaí antu. A bháin chun Comedians a chur a gentar. So sinad na scéalta móire ón móra ón New York Times, so an bháinteamh television. Never mar a bheith cinn sibh níl mé lán na fuinneamh go fóil, féidir amárach go mbeidh mé eis a go féin arís. Ach a leid tásúla go go bhainteamh talamh as na ceanlínte agus go bhuithe sibh ásamh nó úsáid Egin as iadálwen. So glá deasacab agus tásúil agam go bheice mit scéile nó go bheice sibse mise go bheith amárach nó goldú arís. So go dtí sin slán tamil.